Nele Abirta thanbang Sondro Singh Rongpi. Aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kasing honara do anaphan kardom nang pajireglo kardom. Tane pini arsik jet Abirta norangton penalchita. Korkanthi Bharatiya Janata Party Mandal Committee Atumpen Samilangsho Police Station along All Party Hills Leaders Conference Matiti Hekpen APHLC Amepu JI Katharaphan Lamhoy Alu Kipidam Kiram tang ni phai Great Troxy Arni Bharatiya Janata Party Atumaphan Thero pen kapangbar pua puthak puthot Korkanthi Bharatiya Janata Party Mandal Committee Atumpen Samilangsho Police Station along Patumi tang ni phai Engkoi Bhomkuru Arni All Party Hills Leaders Conference Matiti Hekpen APHLC Ratchari Asong Amepu JI Katharaphan Bharatiya Janata Party Korkanthi Mandal Committee Amepu Doloi Ingti Ahin pen Lamhoy Kipidam Labangso Lamhoy Alu Kipidama Hut Bharatiya Janata Party Korkanthi Mandal Committee Akongchon Bang Dhon Singh Ronghang Ahin Pensi Lamhoy Alu Tokjir Pen Kipi Paprang Ahut Alang Lihin Pen Porhi Ponsi OC Khogen Bora Phan Parideng Pondo Lasonsi Dolo Ingti Ahin Pen Kaningje Pon ke Lapuheno Akapreka Kheya Tum ke Thana Lingsi Alang Jai Kathar ke Lasonsi ke Klempusi Thanpon Lapen Khei Hijanang Bong Kapacharbo Asaisi Kaike Ta ke Klempusi Ningje Pon Lapen All Karbi Anglong Bharatiya Janata Party Doan Tumi Chingmai Ponsi along tin police station along ta All Party Hills Leaders Conference Amepu Jai Katharaphan Lamhoy Pinangji Lapen Law and Order Ateng Pen Pangsai Ponangji Pusi Bharatiya Janata Party Pen Cheparai Pon Lason sikiram tang ni phai Great Troxy Arni Bharatiya Janata Party Aphan All Party Hills Leaders Conference Matiti Hekpen APHLC Atum BJP Atum ke Thero Asonsi ke Kandunpu Akoi Kipi Aputha Patumi tang ni phai Engkoi Bhomkuru Arni Samilangsho Police Station along APHLC Amepu JI Kathar Aphan Lamhoy Alu Pidamlo Samilangsho Police Station along Nitum FIR ki pipon labangke aki hai JI Kathar asang ho phansi ni tum ki pipon labangso ki pipon nangkok athe bangke lalo ke damtang 17 February ani alang li press meet ki party alang li kanang ji pon ateng labangke son halo je ilitum autonomous council CM lapeni M ke do ana bangke la una Karbi tum aki thana ling balang tum ki toy ling selang tum ki klempon lapen alang tum han ki pupon labangke thero son si lang tum han pangbar pon nasila soteng pulutang te labang ke khai angbong ke charbo la puson do kok tai pusini tum matha nasila soteng pensi ki dam tang mata tumi kaduk wela Karbi Anglong West Abirta Janata Party kadak joint parliamentary long si dak se paraida lo je elitum along tin police station long stame alang liphan mane arona teng pen hong bidhan arona teng pen ki pangsai pon ji phansi FIR pipon nangji pu je parai teng si pinini tum next time pipon labangke Bharatiya Janata Party Korkanthi Mandal Committee lapen kaduk weri sangho lapen EM hoi pensin tindak pipon Karbi Anglong Thenta Khat Pen Mizoram Hanse Report Biswanath Karbi Live Tangte pini adun thua Abirta non puthorang ton pen arjekta Okereng Theriarong Pathu Aklamalong Don Thok Kebra Ke Thom Ahem Tunatum Bharatiya Janata Party Ratchari Asong along Kachepa Ogdun Nomati constituency ke parlapon Theriarong Pathu Aklamalong Sokti Kendro Amealong Longthom polling session apharban May ke parapon along Congress Asong Ahin Pen Don Phok Kebra Thok Lapen All Party Hills Leaders Conference Matiti Hek Pen APHLC Asong Ahin Pen Don Troxy Kadok Abe Pangrum Pet Pen Don Thok Kebra Don Thom Ahem Tunatum Congress Lapen APHLC Che OC Putot Bharatiya Janata Party Asong Aphat ke claim ke dam aning kang samdon pura Bharatiya Janata Party Ratchari Asong along Kachepa Ogdon
Patumi thang ni phai engkoi bhomkuru arni porphai isi apor malampen nomati shakti kendro lapen nomati mondol komiti atompen kachi partir pi pon ame along me charipon meipu joti timung ahin pen kachari pon ame along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites inghi ahin pensi here arong along kedo Medical Sub Center ahem penang ananingkan pen kititang ahem puthot kapareng pon thuji aphan lamchak sipipon Lapen patumi bangso melong okereng there arong pathu aklamalong don thok kebra don thom ahem tunatum Bharatiya Janata Party ratchari asongalong kache paok don aho Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites inghi ari deng pensi dengponlo Bangso Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites inghi lapen BDC Chairman Dharam Singh Kro lapen Joti Timung lapen Block Development Chairman Journal Ronghang pen Chenglok penang an kethe kiding atum chetong donsi ing samjin pen Bangso May pachun ponlo Kendro so Mayalong dak long home polling station ang kangalong pen pini ni tum mai pado pen mai ke pado long sitamelo dak pini Congress party lapen APHLC party pen BJP ke claim ke dam na ke thek dolong ke me pen join pini alang litum pini dak BJP long sitamelo nang cepa okun lo skemang ji arni sitamelo nilitum daga ronga hawar lapen daga hawar along ason ke claim ke dam ipon sitamelo nili methang sitamelo rat tumhan isuman alam kethan lo je ke claim non ke bang jian se ke chelang adim koson se pami senjima ke claim ke dam ye phan itum kadu we jingwai jingsai to se lapen rata ning thelo lapen rat sitamelo pini nilitum BJP party phan anso se nang pang tangdun ji phan anso se jakong nang pidunji pon sitamelo kadu we arat daga along arat atum sitamelo chisiglo lapen non ke bangji election along koson se ke chera pe chitodunji lapen anso se aprangason ke claim ki pame senji aphan kadu we BJP claim akorti ingjir tum sitamelo chisigi Ini don kan iro sama pini don na bang kenili tum bang 60 kadu we dak na join dun kes along ke preka tim do la Sar kopi piasong pala naching bedone. Congress pen se ki ong lo lapen APHLC Congress lapen APHLC Kopi ninggang sama tek long. Nia pini kang sama pini anta jo tawar pini anta mesen no pini rong kisong ke buat la pon pon asan basi non anta BJP sarkar dan memlaku BJP lang dudun ko kasi ini ka sana ibang lala tung ko pilo ke telong tung oh jo pal abri school tawar ke no aprage ni tumi karkun kita nahi parakha pini la sobris na mi pini tawar anta poki to am kisong ke buat pini kisong ara sumar mutame tangka poisa ta lang lahai no pilthelong la pena bhara kusi to la lahai ke lang mesini non na so sans ke la ngali to ma song ben don kirong pin dos ghar lahai ni ka samjega Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbi Lai Tangte pini adun thua Abirta non puthorang ton pen arjekta Pini Bithung Rengthama constituency arlo nilitum Biswanath Karbi Lai paferangke promise terang ahin pen kahumri damasai kidengpon Nijang Karbi Anglong arlo kedo constituency sirkep angbong pen rara phan ka chelang nei Bithung Rengthama constituency ta elongdo Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Bithung Rengthama constituency BDC Chairman Ramsan Rongpi atum arlenggethe man det pen kachingtur asai amo chetheklong olopusi hadak araratum chikubir pon lasonsi nilitum Biswanath Karbi Lai frangke promise terang ahin pen kahumri damahut birta kelong damatengke towar kedam kebang adim pen chenglok me lang anparta kesokyun e asai ahem osomar lokacharli ahem lapen kaprek asona mung sitami Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen BDC Chairman Ramsan Rongpi atum arlenggethe man det pen api lahi hui penang an kachingtur dopon lopusi hadak araratum pen nang than pachenidun tangtenon nilitum Biswanath Karbi Lai frangke kahumri damahut hadak arong asar lapen hadak amekaratum nang than dalam tele nonang ton pen arjuk sinang Kardom nili men promise terang nili non
nijang Karbi Anglong arlo Bithung constituency awar arlo long sinili non nang humrig lo lapen labangso Bithung constituency awar arlo long non adak rong cleared up terona rong awar long sinili non wang iglo lapen labangso nili labangso rong cleared up awar long nili nang kahumri tang tiladak ko pipi siladak ilitum kaching honai CM ake hai tuli ram rong hang constituency arlo long nili ladak rong clear da hawara long nang kahumri bang ke non nili ko PPC ladak alang li ke rap ason amung lapen ke ladak me rihinga me pen chenglok lapen ladak ki juna lang lapen ladak ason project rataphan ke rap awar sai mesen alang li phan ko PPC mane ladak non nangi pi nang pajir alang li phan ni non ladak alang li tum gambura hoi pen ladak rong clear dapa hawar terang rong gambura hoi pen nili non alang li phan nili chiput pon thik pon aprang sinang li menang thanita nili men la ke sa the terang apen ladak nang li constituency ke la ke non sar tuliram rong hang dak Bithung constituency Bithung tang te labangso Bithung constituency long ilitum CM akhai tuliram rong hang lapen VDC chairman Ramson rongpi alang litum ladak Bithung constituency along pen chenglok lapen ladak rong clear dapa hawar along nang litum phan ko pipi awar sai sinang kerap iglola ladak rong clear dap la ke arong ke do useta nilitum aphan ke rap la penga pijira son ke do pedlo ati ke towar pen chenglok la pen ke mi kachit rihinga mi la pen ako kijuna lang la hey ring anta nang pilo la pen ka son char ahem anta nilirap nilipanta CM tuliram rong hang sinang kerap tang te alang litum banghini CM akhai tuliram rong hang pen chenglok apen ladak VDC chairman Ramson rong pia phan alang litum bahini phan nang lihin pen ko pia kero pidamji akiru ki pike la helo atheke dake rong ki mi amasi rong ki mi along alang atum kang hon pen ni tumaphan long lia potan tanang pilo akijoy pen la pen ke kijuna lang ring antanang pilo to warta akijoy pen nang pilo la pen choklem chodam ka dugo via warsai alang atum pen non la BJP sarkar nang ke thepen amasi nilitum ke warsai ke long dun lo ahok lo la son sin nili non inut pen inut nili charju ponthuji apen ladak rong clear dap hawar rong clear dap ang kangar lu along alangli mane rat sai klembang phu apen ke alangli aning mesen apen alangli rat sai klembang phu bang mane ladak ko PPC kapajir lapen ko PPC ladak rat aphan kipi kapajir loma apen nili alangli phan chi hut chi put pon po aprang sinang limen nang ithanita nili men rajan kro nili labangso kolonga 172 PS long dun mai phu lo ba vice president la se e temo CM sar e to rong treda barada phan e kang hon labang ke thetan an aprang ilitum jak kudam nang pulote ajat ta ilitum awar sai ave sitame ilitum CM sar nang thedet apiana bang ke ilitum choklem chodam awar sai la pen ke me lang awar sai sitame ilitum phan e kera ke pijir pon la pen ration card punon longle pata punon ilitum rong treda barada phan nang ching hon pe ga pasi ilitum CM sar do tiga bang ke ilitum la rong treda barat an kohan ma ke do ke ilitum CM sar phan ajat kamalam pustami ilitum jerap cetudun pet pupu ilitum rong treda barat tum bang ding che the par pek lo la se labang so CM sar ilitum phan e kerap la ke ration card puchot kali pata puchot kali ilitum la an kanting sang aju pusami nona bang ke ilitum phan ke pekar dang ye phan babang so war sai stami ilitum CM sar la pen ke VDC chairman halang li Ramson rongpi alang li stami ilitum along nang cerap nang tudun pen alang li DGM sitami dak nili bohalong alang li hang pen labang so DGM phan sitami alang li nang wan pi pen ilitum phan nang paching ki nang pai than pon long awar sai stami alang li ilitum long nang chit rap nang tudun lo la se
alang litum bahini phan litum la rong clear dawarat abang ke tini unepin alang litum phana kiro bang ini litum ningking sampik anlo la se labang so puthak itu rong clear dawarat atau bang ke an so se ke bang gilang apor stame ni litum jakong horang le cerap dunu de pustame ni litum alang litum phan kerap dunu la so wode pak abang ke ni litum labang so siam sarvan bang ke alang li thurtik kalau bang ini litum cerap cetu dun bomi pusini litum rong clear dawarat pe bang ke alang li phan here churu parlo kadong ahok lo mane ladak rong clear da pa hawar la rong clear da ang kangar lo ke duarat atum alang li cm ake hai cm tuli ram rong hang aphan pen chenglok ramson rong pi alang li vdc chairman non alang li do bom lang la pen alang li tum aphan ladak rong clear da pa hawar mane kai kita aning klong pen teneun la pen kai kita alang li tum aphan kacerap kaceto dunji aphan kaitar jap thip si dolang kado Nijang Karbi Anglong Dong Kamukam Pen Promise Terang Report Biswanath Karbi Live. Tana pini prime time Abirta laan pen se kang ton eklo. Kado we phanta kurwang thula pen domi thakne.